Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa bẹdẹ nẹ. Ọse ẹghugamwẹ ọghe ima nẹ Ẹdo. Wa gie agbọn hia fẹ do tota na do ga Osa. Rhunmwuda Osa ọ ma gbe ne ima o. Ke baba ke iye ke etẹn ni ikpia etẹn ni ikhuo, wa gie agbọn hia fẹfẹfẹ tota na ga Osa. Wa bo khian o, wa ni rere, ẹdẹghe uwa hia fẹ, wa bo khian. Orhiọn ne ọ huanrẹn tuorre gu ima yin vbe agbọn na, rhie emwi ẹrinmwi ma mwa, rhunmwuda eba mwa gu Osanobua. Orhiọn ne ọ huanrẹn tuorre gu ima yin vbe agbọn na, rhie emwi ẹrinmwi ma mwa, deba mwa gu Osanobua. Orukhọ ru wẹ khọ emwa, ne a sẹtin sẹ ye otọ, ẹtin ima ma sẹ ne ọ ruẹ. Deghẹ uwẹ ma ya ba mwa. Vbene Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, ne ọ yan mwa Osanobua mwa, Osanobua ne ọ rre uhunmwu ẹkete gha ghe evba na agbọn hia. Osanobua ne ọ fua fo, Osanobua ne ọ vuọn Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osa ne ọ mwẹ itohan, Osa ne ọ mwẹ ahuẹmwẹ, Osa ne ọ mwẹ iyobọ, Osa ne ọ mwẹ afiangbe. Ma hia fẹ uwu otagbọn, ma vbe kpaegbe ẹdẹnẹ. Wẹ ọ rhie ẹre ne ima, ima na lu ẹre. Ma vbe si koko ne ima do ga, ma nẹ do. Rhunmwuda uwa de sẹ eva agbọn, a dẹghe ruẹ vbọ. Wẹ ọ yan hia fẹfẹfẹ, ne ima ke dee, ke ne ima rrie, keke ne ima ye. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse ye itohan ruẹn, uwẹ ẹse ye imiẹnfan ruẹn, uwẹ ẹse ye afiangbe ruẹ, uwẹ ẹse ye ahuẹmwẹ ọmwa ruẹn, uwẹ ẹse ye emwi hia fẹfẹfẹ. A gha rre owẹ te a gha kpọnmwẹ khian dẹdẹmwẹdẹ. Ọ wẹ ma khin ru, ọ wẹ ma khian khin. Ẹgie emwi kemwi rhie ima hin odẹ ruẹ rre. Ma vbe do ga ẹdẹnẹ, gie ima ga orhiọn kevbe ẹmwata. Fiangbe mwa uwu orhiọn, fiangbe mwa uwu ẹtin. Gie ima rẹn odẹ ruẹ ya la, ẹ gie ima khian vbe ebiebi, ẹ gie ima khian vbe orukhọ. Wẹ ọ yan agbọn hia fẹfẹfẹ, wẹ ọ vbe bu ohian agbọn. Ọ ghẹ sẹ ẹghẹ ni Osanobua mwa, gie a miẹn emwi ne a gu ke ima ba emọ ne ọ rhie ukhuarriọ ba ruẹ ni, emọ ne ọ miẹn imiẹnfan. Rhunmwuda uyi ruẹ, rhunmwuda ọghọ ruẹ, rhunmwuda itohan ruẹn. Vbe eni ọghe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹdo hia fẹ, wa wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn. Wa bo khian, wa bo khian. Deghẹ emwi hia ma vbe owa, deghẹ egbe na wa, deghẹ uwa ye mwẹ iwinna, deghẹ uwa ye mwẹ evbare, deghẹ ọfurre rre ẹvbo mwa, a ye ebe ke a rhie owẹ yi vbe otọ. Gie otu uwa hia fẹfẹfẹ o. Eniwanrẹn kevbe ihọnrre, wa bọ owa, wa bọ ugie, wa bọ iwinna, wa bọ isiẹnmwi ẹro. Ma wa họn ẹmwẹ uwa o, ma vbe nọ ẹmwẹ uwa o. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ne ima ya ga vbe agbọn na, ọ vbe rhie ẹghẹ ne ima ne ima ya wan. Afiangbe ọghẹe ne ọ ma khẹ ima, ọ gha sẹ ima obọ. Ẹhẹn, wa ku yọ, ugamwẹ mwa ẹdẹnẹrẹ na, ọ gia gbe orhiọn ke otọ ne a ya danmwehọ Osa, ne a ya rhu Osa. I ru ẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹrẹ, I ru ẹmwẹ ọghe ẹdẹnẹrẹ, ọ rre ebe Matiu 6, uviẹn 14 ya sẹ uviẹn 19. Ebe ne ọ huanrẹn Matiu 6, uviẹn 14 ya sẹ uviẹn 19. Wa gie ima tie ebe ne ọ huanrẹn o. Wẹ da ehọ, ebe Matiu 6, uviẹn 14. Jesu na wẹẹ, wa la odẹ ne ọ dia la owa, rhunmwuda odẹ ọkpa rrọọ ne ọ ye ta owa, ọ vbe ọ vbe vbe obọ erha vbe ovbi iye. Sokpan odẹ nii, ọ fuẹn ẹre ọ rrie o. Heo! Ẹvbo ni bun ọbọbọ, ẹre ọ wa la khian. Uviẹn 19. Sokpan odẹ ọvbehe rrọọ ne ọ diae, odẹ nii ọ ye wẹn, odẹ nii imiẹnfan ẹre ọ rrie. Sokpan emwa ibozẹghẹ ẹre ọ miẹn ọẹn, ẹre ọ la khian. O, ẹmwẹ ọghe Osanobua ne udazi ne Jesu ta ye otọ ẹre ọ na khin ru Ẹdo. Osanobua ne ọ ghe odua, ẹmwẹ ruẹn a tie ẹre ne ẹvbo ruẹ họn o. Lahọ ne u tuorre yan ẹmwẹ ruẹn na, ne u do muan ẹn vbene ivbi ruẹ hia fẹ gha na rẹn ototọ ẹre. U vbe gie ẹla ma orhiọn, gie ẹla ma iwu. Ne ima rẹn ya ga ruẹ, ima rẹn gha lele khian. Uwẹ ẹtin ruẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Ẹdo, wa ghe ebe ne ọ huanrẹn. Isẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Odẹ eva ọ rre agbọn, de ne uwẹ la khian vbọ? Odẹ eva ọ rre agbọn, de ne uwẹ la khian vbọ? He! Iwasu ọghe ẹdẹnẹ, ọ mu inọta rrie owa khara. Ọ rhan uwa ro, ọ ghi rhan uwa ro ne a na mu inọta ye owa khara. Ọ wẹ odẹ eva ẹre ọ rre agbọn, ẹmwata. Ẹ i sẹ, ẹ o, ẹ ugie, ẹ o. Ẹ ọkpa, ẹ o, ẹ ọkpa vbe ukhiọnmwẹ, ẹ o. Odẹ eva ẹre ọ rre agbọn. Ọmwa ọkpa ne uwẹ a la vbọ, u sẹtin la odẹ eva ukpa. U sẹtin la ukhiọn mwẹ ukpa. Ẹ o. Odẹ eva ọre agbọn, Ẹdo. Ẹdo, odẹ eva ọre agbọn o. Uwu evba eva ni de ne uwẹ la khian vbọ. Kpaegbe ne u mwẹ egbe wẹ, tota ne u yo. A wẹ odẹ eva ọre agbọn, erriọ Jesu khare. Erriọ Jesu khare. Odẹ eva ọre agbọn, de ne uwẹ la khian vbọ. Tota ne u yo, ne u te ne u la khian vbọ, u sẹtin rẹn egbe uẹ. Vbene u sẹtin rẹn egbe uẹ, u sẹtin vbe rẹn Osa. Osa rẹn odẹ ne u la. Wẹ sẹtin rẹn Osa rhunmwuda awọ ẹre gba ruẹ, ọ gba ima hia fẹfẹfẹ, ọ gba mwẹ otagbọn hia. Odẹ eva ne ọre agbọn, de ne uwẹ la khian vbọ. Rherhe mu egbe ne u ya viọ obọ dada ukhunmwu, ne u ya khama Osa odẹ ne u la khian vbọ. Rhunmwuda vbo, odẹ ke odẹ ne dọmwadẹ ghẹ ghi zẹ, ẹ ọ la. Odẹ ke odẹ ne dọmwadẹ ghẹ la, ẹ ọ zẹ ẹre. Ẹ o, a sẹtin tie mama ọse yọ. Ẹ o, a sẹtin ru ero yọ. Ẹ o, a sẹtin kpọ ọmwa vbe ehe yọ. Ẹ o, a sẹtin mu ẹn ye arriọba akhara, akhara wọ ye odẹ eva ọre agbọn, de ne uwẹ la khian vbọ. Odẹ ne u la khian, ẹ u zẹ ẹre. Odẹ ne u zẹ ẹre, ẹ u la khian. Ho! Odẹ ne u la khian, ẹ Osa Osanobua gha ya bu hiẹn ruẹn. Okiri madidọn. Odẹ ne u zẹ ẹre ne u la khian, Osa ya bu hiẹn ruẹn. Odẹ eva ọre agbọn. Odẹ eva ọre agbọn. Odẹ eva ni vbe ọ ye hẹ, vbe a ya ye ẹre o, vbe a ya rẹn hẹ. He? He? Jesu wẹ odẹ ne ọ vbe ẹre, odẹ eva ne ọ ka rrọọ, odẹ ne ọ vbe ẹre. He? Odẹ ne ọ vbe ẹre. Odẹ ne ọ vbe ẹre vbene a ya rẹn. Odẹ ne ọ vbe ẹre vbene a ya gie ẹre. Odẹ ne ọ vbe ẹre vbene a ya ye ẹre o. Ẹ i na kun. Ọmwa hia fẹ ne ọ ghi rre uwu otagbọn na, ne ọ ka ghi rẹn ma rẹn vbene ọ na ye hẹ, emwi na na kha na ye ẹrọ. Odẹ ne ọ vbe ẹre, ọnii odẹ esu. Ko, odẹ ọghe esu. Emwi kemwi ne a ghe Osanobua ọghe esu nọ. Iye eva uwu otagbọn gha gbe yi. Odẹ ọghe esu ọnii emwi nọ, ne a na ru emwi esu, ne a na ru emwi ne ọ kan. Ọnii odẹ ne a na ru orukhọ, orukhọ ru vbọ, orukhọ a ya sẹ wu vbọ. Orukhọ rhunmwuda ne a dẹghe gbe. Orukhọ evbare vbe ẹdẹ a gbe. Orukhọ, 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 orukhọ ne esu gualọ. Emwa ne ọ ghi lele odẹ ọre khian ya fẹfẹfẹ. Odẹ orukhọ iran lele o. Ọnii ọre esu. Odẹ orukhọ, odẹ ẹrhia. Odẹ ẹrhia. Orukhọ ọre na ru emwi ne ọ ma gba. Ẹrhia ọre na rhia emwi ne ọ gbae. Oko. Vbene Osanobua ya agbọn na, ọ ma, ọ gbae, ọ ma, ọ gbae, ọ ma, ọ gbae, Osanobua ya agbọn. Ebe ne ọ wa tama ima wẹ, Osanobua ghi ye erhan, ọ ye irri, ọ ye emwi hia fẹfẹfẹ, ọ na wẹ ehia ma, ehia gbae. Gelegele. Vbene Osanobua ya agbọn, ọ gbae. Eke ne ukhi ye ọ ye, eke ne uwẹn ye ọ ye, eke ne urhọnmwẹ ye ọ ye, eke ne ẹzẹ na lẹ ọ na lẹ, eke ne oke ye ọ ye, eke ne ugboghodo ye ọ ye, ọ gbae. Emwi ne ọ ghi rhia ẹre hia, ne ọ ghi rhia ẹre, odẹ esu nọ o. Odẹ esu ọre ẹrhia ne ọ rre agbọn. Emwi ne Osanobua yi hia fẹfẹfẹ, Esu, ọ muẹn rhia khian, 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 muẹn rhia khian. Emwa ne ọ ghi lo ya rhia emwi, ọnii ọre odẹ orukhọ, odẹ rhia iran la. Esu sẹtin tobọ ẹre rhia emwi vbene ọ ma na miẹn emwa na agbọn ne ọ ke rhia. Vbene ọ ma na miẹn emwa na agbọn ne ọ gha lo. Rhunmwuda ne u ghẹ ye uya ẹre o, deghẹ rhia uwẹ khin, de ne ọ rhia emwi u khin. U rhia emwi ne ọ mose ra, u rhia emwi ne ọ khiẹnrhiẹn ra, u rhia arriọba ne ọ mudia, u rhia emwi ne ọ ya dọlọ agbọn yi ra, u rhia emwi ne ọ rhie iyobọ ne agbọn ra, u rhia emwi ne ọ sua agbọn odaro ra, u rhia afiangbe ne Osanobua rhie ne emwa na agbọn ra, u rhia ose egbe erha mwẹ ne Osanobua rhie ne emwa na agbọn ra. Eo! Emwikemwi ne ọ ghi ọghẹ hia, ọghe Esu nọ, ẹ i ghe Osanobua. Odẹ ne ọ vbe, odẹ ne ọ vbe, ẹ i iran na vbe odẹ ọghẹ hia, ọ odẹ hia. Odẹ ebiebi, eke, odẹ ebiebi, ebiebi ọre eke ne urhukpa ye. E Jesu wẹ emwa ne ọ vbe orukhọ, ọ wa sọn ebiebi iran ya ruẹ. Odẹ ebiebi ọre odẹ hia, ọre odẹ orukhọ. Eke ne Esu na rhie ọba, eke ne Esu na khama emwa emwi ne iran gha ru. Ebiebi vbe urhukpa iran khian. Odẹ ebiebi odẹ Esu nọ, ẹ i odẹ Osanobua. Osanobua ya sọn na ya van. A ya van a winna na ya sọn a hẹ wẹ. Emwa ne ọ i ye iwinna ne Esu, emwa ne ọ i ye uhunmwu ne Esu gie ebiebi ẹ iran na ruẹ. Odẹ ebiebi ọnii odẹ ne ọ vbe, odẹ ne ọ vbe, odẹ ebiebi nọ o. Ne ọ kẹre odẹ ọbọbọ, he? E Jesu wẹ, odẹ ne ọ vbe, ọ wẹ emwa ni bun, ọ wẹ ọ miẹn ọẹn. Ẹhẹn. E Jesu wẹ, odẹ ne ọ vbe, emwa ni bun, ẹ ọ miẹn ọẹn. Ẹlọghọ na gualọ, ẹlọghọ na lele, ẹlọghọ na vasare, ẹlọghọ na rhulẹ yi la. Ehe! Ọbọbọ ọre ọ la. Obọbọ na ye obọ eva ya silo emwi dan, obọ eva ya kẹlẹ rria, obọ eva ya ru orukhọ, obọ eva ya gualọ emwi dan, obọ eva ya mu emwi gbe otọ. Ọbọbọ, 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 odẹ ọbọbọ, ọ di odẹ ne ọ vbe, odẹ ne ọ vbe, odẹ ọbọbọ nọ, ẹvbo ni bun la. Ẹlọghọ na la, ẹlọghọ na gualọ, baba na miẹn ọẹn nẹ, a i winna yọ, a i rinmwian yọ, a i vbe dọe. He! Odẹ ọbọbọ. E Jesu wẹ emwa ne bun ọ miẹn odẹ ni, odẹ ni na, odẹ Esu ni, odẹ ne ọ vbe ni. Emwa ne bun ọ miẹn rhunmwuda vbo, a kin egbe vbọ. A ru iro vbọ, a na erhunmwu vbọ, a dọlọ emwi yi vbọ, a i hasa yọ. Emwi ne a hasa yi, emwi ne ọ vbe, emwi ne ọ kpọre, ẹ i emwa na agbọn gualọ. U ghi miẹn ẹwaẹn ne uwẹ lele ọbọbọ. Oh! U ghi miẹn ẹwaẹn ne uwẹ lele ọbọbọ lele odẹ ne ọ vbe, uwẹ lele ọbọbọ lele odẹ Esu. Jesu na wẹ odẹ na na kha na, ne ọbọbọ ye na, ọghe orukhọ, ọghe Esu, ọghe ẹrhia, ọghe ebiebi, ọghe ọbọbọ, ọ na wẹ ọfuan ẹre ọ rrie. He! Jesu ọ tae, ọfuan ẹre ọ rrie. Ọfuan bun agbọn o. Ọfuan bun agbọn o. Emwa gha lele odẹ ọbọbọ nẹ, iran gha lele odẹ ẹrhia nẹ, iran gha lele odẹ ne ọ ma gba nẹ. He, iran gha lele odẹ orukhọ nẹ, ọfuan ọ kẹ ikie, ọfuan okiekie ẹre. Ọfuan mwẹ ọfuan, ọ bun o, ẹhẹn, ọ bun o, ẹhẹn, ọfuan ẹre ọ rrie. Ọ rre owa, ọ rre odẹ. Heo! Ọfuan. A vbe miẹn odẹ iruẹmwi, a miẹn vbene emọ rrie sukuru ne iran ya ru emwi. Ọ gha sẹ odẹ, ọ ya lele odẹ ne ọ vbe odẹ ọbọbọ. Ehe! Odẹ ọbọbọ ne ọ lele, ne ọ lele ni, wẹ ma gie ẹre, wẹ ne erha, wẹ ne iye, wẹ ma gie ẹre. Odẹ ọbọbọ ni, emiẹn ẹfẹn rrọọ, odẹ ọbọbọ ni, elaimọmi rrọọ, odẹ ọbọbọ ni, umamwẹ rrọọ, odẹ ọbọbọ ni, ẹfe rrọọ, odẹ ọbọbọ ni, a lẹ mu sọe, odẹ ọbọbọ ni, a tian amwa vbe ukiekie. Ọ fuan ọ rrie. Ne ọ gie esuku ọ ya deba iran ni tuvun la owa. Ne ọ viẹ esuku ọ ya deba iran ne ọ gba ye odẹ khẹ ọmwa, ne ọ mu miẹn emwi. Ọmwa na gie esuku ọ sẹ owa esuku na na wẹ ne ọ tie ebe. Ebe na wẹ ne ọ tie, ọ ghi rrie, ọ ya deba iran ni da yọ filọgọ kua, ọ ya deba iran ni mu ẹbo ye urhu, ọ ya deba iran ni gie ẹbo vbiẹ, ọ ya deba iran ni gbọkpa mi gbe eva. Ebe na wẹ na tie, a ghi tie, obọ bọbọ, odẹ bọbọ, ọ lele. Odẹ bọbọ vuọn re, vbe ẹki na do, vbe orọnmwẹ na yo, vbe ugbo na gbe. Ya sẹ gbe iyayi, ya sẹ gbe ugamwẹ ọghe Osanobua, odẹ bọbọ vuọn. Ẹvbo ekete ẹvbo na zẹ gheghe ma din, zẹ gheghe ba din ma, odẹ bọbọ ẹre nọ. Odẹ ne ma huan ẹre nọ. Odẹ ne vbe ẹre nọ. Ọ gba oghe dian, oghe iran rre dian. Ọ gba obọ ne gba iran rre dian. Iran gha sẹ owa ọdọ, a ye iran nọdọ, a ya sẹ owa ọdọ, iran wẹ, ọdọ ọkpa vuọn ẹkpẹtin. Iran rre owa ọdọ, sokpan iran vbe rẹn ọse vbe ore, agbẹn ore na, agbẹn na na wi ọmwa ọnrẹn, agbẹn na na hẹ wa mu mu, erha, irẹn bọbọ o, ọ silẹ kan, silẹ ivie ye egbe, odẹ bọbọ. Emwi ne ọ wa, ọ gbọbọ yọ. Egia họn, ẹ o ne ọ ta. Ọ tila sẹ kua, ọ wẹ vbe ye dee. Ẹmwata. Ẹmwata. A lo odẹ bọbọ khian. Owa ọdafẹn ghẹ dia, erriọ vbe nọ nene ikpia, ẹdẹ gha gbe ọ rhie iwinna, ọ ke ọdọ kpa ọ rhie ọvbehe, ọ ya da, ọ ya fi lọgọ kua, ọ wẹ irẹn vbe ẹghẹ o, ne a ya rhie evbare ne ọmọ o, ne a ya rhie evbare ne okhuo o, ne a ya de emwi ne ọmọ o, ne a ya de emwi ne okhuo o. Ọ ghi siẹn egbe ẹre, ọ ghi siẹn erha ẹre, ọ ghi siẹn iye ẹre. Emwi ne ọ gu egbe, emwi ebiebi, emwi oghe, ọ ya gbobọ yọ. Ọ wẹ ne ọ ya ru ẹbo, ne ọ ya lẹ rhuẹ, uyinmwẹ ne ọ ma gba, uyinmwẹ kẹkẹrẹ, ọ ya ru ẹbo, ne ọ ya lẹ rhuẹ, ọ ya la otu, ọ ya rha, ọ ya gbe, ọ ya gbe gbẹrẹ miẹn emwi, emwi ne a ma rhie nẹ, ọ bu ya khian ọghẹe. Ọ ya la otu, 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 ọ wẹ ne iran miẹn fan. Ẹ vbe ọ sẹ ẹdẹ osighi, ne iran miẹn fan. Ọ gha gualọ eke ne ọ lẹ la. Ọ gha gualọ ọmwa ne ọ lẹ ye eke, ọ wẹ rria ruẹ, ọ wẹ rria ruẹ. He! Odẹ bọbọ, odẹ bọbọ, odẹ ne ọ vbe re. Osanobua ghe uwa, Osanobua dẹghe uwa. He! Bible wẹ odẹ na kha ni ọ fuan ẹre ọ rrie. Ne ọ mu orọnmwẹ, ọ mu ẹn gu owa, ọ fuan nọ ne orọnmwẹ ni. Ne ọ lele odẹ bọbọ ya do ẹki, ya ru ẹbo, ya lọfian mu. Ọ fuan nọ ne ẹki ni. Ne ọ mu ugbo ya ru ẹbo, ya mu ẹrẹ miẹn otọ, ya mu ugbo, ya rhọvbe ugbo ne ọ ma kevbe yi. Ọ fuan ẹre ọ rrie ugbo ni. Ne ọ lele ebiebi ya fe, ọ lele ebiebi ya fe, ọ sẹ obọ na, ọ sẹ obọ na, ọ ye emwi khian emwi, Osanobua gba yẹn emwi ne ọ khian lu mẹ, odẹ bọbọ nọ, ẹfe vberriọ ọ fuan ẹre ọ rrie. Ta! Ta! Ẹfe vberriọ ọ fuan ẹre ọ rrie. Wẹ ma rẹn ghe Osanobua ghẹ ọ dẹghe wẹ. Jesu tae nẹ, Ovbi Osanobua tae nẹ. Odẹ ne wẹn, odẹ ne ọ dia ẹre, odẹ ne wẹn, ọnii odẹ Osa. Odẹ Osa, odẹ Osa. Odẹ ne Osa, Osa. Ọkhan ne uwa biẹ yo biẹ rre, ọkhan ne uwa ye unu rhie idọlọ yi, ọkhan ne uwa gbe itan yan rẹn, ọkhan ne uwa bu erhe yọ, odẹ ọghe Osa, ẹ ọghe Osa, odẹ ne ọghe Osa, ẹ ọghe Osa. Ọkhan ne uwa ogie ohẹn ne u ba gha gbe ye gbe rre, odẹ Osa, odẹ Osa. Odẹ Osa ẹmwata ye, odẹ Osa imiẹnfan ye. Odẹ Osa, ẹ odẹ Osa. Odẹ Osa ẹ odẹ ẹbọ. Odẹ Osa ẹ odẹ ẹbo. Odẹ Osa ẹ odẹ azẹn. Odẹ Osa ẹ odẹ ibeleku. Odẹ Osa ẹ odẹ ogberu. Eni ya fẹ, ọ ma kan Osa. Odẹ Osa ne ọ du uwanmwẹ, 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 uwanmwẹ ọghe ekhọe. Uwanmwẹ ọghe uyinmwẹ. Uwanmwẹ ọghe ẹmwẹ nunu. Uwanmwẹ ọghe Bible. Uwanmwẹ ọghe ugamwẹ. Uwanmwẹ ọghe alele Osa, alele ukpogho Osa, uwanmwẹ. Ẹzọ gheghe badima, ukodo rrọọ, ese rrọọ, agbọnmwa rrọọ, agbegbe ye emwi rrọọ, asọnọtọ viọ emwi yọ, ẹ rrọọ. A viọ emwi yọ, akpẹlẹ odẹ viọ ye ẹkun, ẹ rrọọ. Ho! Osanobua! Osanobua! Odẹ Osa ọ huanrẹn. Tẹtẹtẹtẹ, ọ fuafo. Azọ gheghe badima, ẹ ọghe Osa. Odẹ emwi esi, odẹ ọghe emwi esi, emwi esi ọ emwi esi, emwi dan ọ emwi dan. Emwi esi ọ emwi esi, emwi dan ọ emwi dan. Odẹ Osanobua emwi esi nọ. Emwi esi a miẹn vbọ. Uwanmwẹ a miẹn vbọ. Emwi esi a ma rẹn vbọ. Emwi esi ọ uyinmwẹ ọmwa. Odẹ Osa. Odẹ ne wẹn, odẹ ne ọ dia. Ọnii odẹ, ọ ghi ne a ya dọlọ agbọn yi. Emwi esi ọre ne a ya dọlọ agbọn yi, ne a ya gualọ uma mwa agbọn, ne a ya gualọ alaghodẹ ọghe agbọn. Ẹ ọghe ibeleku, ẹ ọghe gia ọmwẹ sẹ, ẹ ọghe ni fian karo, ẹ ọghe ni yọghẹ rre ẹgbẹe ọghomwẹ. Emwa ne agbọn lọghọ, a ghi to hian. Emwa ne gualọ, a ghi rhie ne iran. Emwa ne mwẹ iyobọ, a ghi rhie ne iran. Emwi esi, emwi esi, emwi esi, emwi esi, emwi esi. A gha miẹn emwa ne ọ gualọ, emwa ne ọ ma sẹ ọre, a fia rua. Iran ne ọ gualọ, a lobọ na dee, a lẹ labọ nọkpa. Ẹvbo gha tu wọ ọba o, ọba o, ọba o, a rhie ehọ ba ima họn. Emwi esi, ẹ rhie ehọ ba ima họn. Emwa na gbọn rẹn emwi esi, de iran ma wẹ ọnii ọ ghi iran ghi nọ. Ebe ne ọ wanrẹn kha wẹ ọmwa ne ọ rẹn emwi ne ọ maa, ne ọ rẹn emwi esi, ọ ma na wẹ ọ wẹ orukhọ ẹre nọ nẹ. Jesu rre do ru emwi esi vbe agbọn. Emwa ne ọ lele ya fẹ, emwi esi a ya rẹn iran. Emwi esi a ya rẹn iran. Odẹ ne emwi Osanobua la a dẹghẹ. Erriọ nọ. Odẹ ne ivbi Osanobua la, urhukpa rrọọ. Biebi na rre evba, ẹ i ivbi Osanobua rre evba. Oko mwẹ. Odẹ ọghe orhiọn ne ọ maa, orhiọn ne ọ maa, ọnii orhiọn ne ọ huanrẹn. Orhiọn ne ọ maa, orhiọn ne ọ huanrẹn. Ọ ne orhiọn ne ọ huanrẹn, ẹ sẹtin go Osa. Ẹ sẹtin go Osa. Nda orhiọn ne ọ huanrẹn, ọ dia ivbi Osanobua, ọ dia ọmwa ne ọ rre odẹ Osanobua. Ẹ ọghe ne egbe mwa. Ẹ ọghe vbene ima gualọ yi. Ẹ ọghe orhiọn mwa, ẹ o, orhiọn ọghe Osanobua. Odẹ Osa ne ọ guare, ọnii odẹ ọghe orhiọn ne ọ maa, orhiọn ne ọ maa, ọ ma ghe ọmwa hia, orhiọn ne ọ maa, ọ ma ghe ivbi Osanobua, orhiọn ne ọ maa, ọ vbe ma ghe emwa ne ọ vbe vbe okhọ, orhiọn ne ọ maa sẹ ye vbe ma ghe iran, ẹmwata, erriọ wa nọ. Orhiọn ne ọ maa, orhiọn ya bọ, ne ọmwa ya bọ. Orhiọn ne ọ maa, ne a gie odẹ ma mwa. Orhiọn ne ọ maa, wẹ ghe mwẹ tie mwẹ ni mudia ke wẹ. Orhiọn ne ọ maa, wẹ deghẹ guẹ do nọ. Orhiọn ne ọ ma rẹn wẹ, wa fẹko gha re ne ọ gbabọ. Orhiọn ne ọ ma rẹn wẹ, oko wa ye emwa eso ma rere, wa to iran. Orhiọn ne ọ ma rẹn wẹ, ẹ i ma kpa yan, ọ ma hia fẹ nọ. Ọnii orhiọn ne ọ ma. Orhiọn ne ọ ma. Orhiọn ma vbe okhọ. Orhiọn ne ọ ma miẹn miẹn emwa vbe he. Orhiọn ne ọ ma miẹn miẹn vbe o. Hihi, ọ gha sẹtin sẹ evba, erriọ wa nọ. O, odaro Osa ni, odaro iziengbe, odaro iziengbe. E Jesu Kristi na ziengbe, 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 ziengbe. Ọ na ziengbe ya sẹ ẹdẹ uwu. Ọ na ziengbe ya sẹ ẹdẹ na kan mu gbogbo. Ẹdẹ ne iran kan mu gbogbo, ọ gha sẹtin tie avbe angẹl ke ivbi rre, ne ọ wa fue iran ya vẹ wa. Ukpa wa nọ. Ọ na ziengbe rhunmwuda ọnii iran ho ọghe Osanobua ne ọ gie ẹre gha dia agbọn. Ọ rẹn iran gha vbọ ni, imiẹnfan ni rẹn ẹmwẹ ne emwa na agbọn, ne iran hia na kan mu gbogbo, a i sẹ evba, ọ na ziengbe, na miẹn eke na sẹ evba. Ivbi Osanobua iran ma kọn, ivbi Osanobua iran ma kọn. Emwa eso wa ghẹ wẹ, a wa wẹ, a wẹ, ẹ rẹn gha wẹ, ọ khuẹ rẹn gha wẹ, vbe ọ ya ru hẹ, ẹ a ghẹ wẹ, vbe ọ ya ru dọ na tuma. Ọ wẹ na tu dia gho. Ghe Osanobua dẹghe wẹ. Ghe Osanobua dẹghe wẹ. Wẹ na tu dia gho. A tu tie Osanobua. Te ivbi Osanobua ziengbe kẹkan. Ẹ i te ọ ma rẹn odẹ ne uwa la. Ivbi Osanobua ziengbe kẹkan. Ẹ i te Osanobua mwẹ ẹtin ne ọ ya fuẹn emwi dan ne ọ rre agbọn. Okiekie gha rre, imiẹnfan ọ rrie, imiẹnfan ọ rrie ghe odẹ na na kha na, odẹ ne wẹn, odẹ ne wẹn, ẹ i re emwa hia miẹn o, Jesu tae nẹ, ọ wẹ ibozẹghẹ ẹre ọ miẹn, ibozẹghẹ ẹre ọ miẹn. Ibozẹghẹ, emwa ni bun te dẹghẹ o, iran lae, iran sẹtin lae, iran ho ne iran lae, iran wu iran mwẹ ẹghẹ na mu rhia, iran wu iran sẹtin ye ẹduẹki mu kpafua, iran wu iran sẹtin lele ọmwa vbe odieke, odieke, iran wu iran sẹtin bua ua, iran wu iran sẹtin gie agbọn mu du iran mu, iran wẹ te iran gha ru emwi ne iran ya degbe yi, iran gha ru emwi ne iran ya dẹghe ọmwa vbe he, iran gha ru emwi ne iran ya fian ke odaro, iran ru emwi ne agbọn na ya khian iran kpa. Emwa gha dẹghe odẹ ne ọ dia Osanobua, iran sẹtin lele. Iran gha dẹ odẹ ọvbehe ne ọ bọbọ la. U ya ẹro, wẹ ọ zẹ o, ebọ ne u la. Wẹ ọ zẹ odẹ ne u la. Odẹ eva ọre agbọn. Odẹ eva ọre agbọn. Odẹ Osa, ra odẹ ọghe Esu. Dẹ ne uwẹ la khian vbọ. Ẹmwata, ẹmwata wa nọ. Odẹ eva ọre agbọn, odẹ Osa, ra odẹ Esu. Wẹ ọ rẹn ne u la khian vbọ, ne u la khian vbọ, ẹ u zẹ ẹre, ne u zẹ ẹre, ẹ u la khian vbọ. Da dọghe ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Ọmwa i wẹ irẹn rrie Eko, ne ọ ba muda oki ikpoba. Ọ wẹ oki ikpoba ya rrie, ya leba ye Eko, edọ ne ma la ye Eko. Ii. Ọmwa wẹ irẹn rrie agbọ, ọ gha rrie agbọ, ọ ya la ukpo isiloko. Ukpo isiloko a la ye agbọ a. Da do dẹ ẹmwẹ ke ne ọ rrie. Vbene u na wanrre, u gua ru yo, u gua rẹn ne u, u rẹn ke ne u rrie. Odẹ ọkpa, odẹ ọkpa vbe odẹ eva. Ọ ma gha odẹ Osa, ọ gha odẹ Esu. Rhunmwuda, da dẹ odẹ ọmwẹ ke ne ọ rrie. Ẹ gie agbọn ẹrẹ ruẹ, ẹ gie agbọn kpikpi ruẹ, ẹ gie agbọn mu ekpebo rua ro. Tobọ ẹ lu ẹwaẹn guẹ, tobọ ẹ lu ẹwaẹn guẹ, rhie orhiọn ruẹ ne Osanobua rhie nuẹn, ne u ya zẹ odẹ ne uwa la. Deghẹ odẹ dan la khian, fi kọrre, fi wegbe rhie ẹdẹ ne ẹ na, kọe ladian. Rhunmwuda ọfuan ọre ọ rrie. Osanobua ma ho ne ọmwa rhọkpa fuan, ma ho ne ọmwa rhọkpa khian ebiebi, ọ ma ho ne ọmwa rhọkpa ho orukhọ. De odẹ ne u la ọghe ọbọbọ ne ọ ma gba nọ, ke odẹ rrie ẹdẹ ne ẹ na. Osa dia khẹ ruẹ o. Osa gu ẹ guan o. Osa dia khẹ ruẹ o. Ẹdo wa gian na erhunmwu. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne u da zẹ, ẹmwẹ ruẹn ne u rhie rre, ma tie ẹre ne Ẹdo họn o, a vbe ya wa su. Ma họn ghe odẹ eva ẹre ọ rre agbọn na. Odẹ ne ọ dia ne ẹwẹn kevbe odẹ ne ọ vbe ẹre ne agbọn dẹghe. Lahọ wo wo, ẹ gi ma la odẹ dan, ẹ gi ma wu uwu ọbọbọ, ẹ gi ma la odẹ ọfuan. Lahọ wo wo, Osanobua mwa, gie odẹ ne ọ gba ma mwa, gie odẹ ne ọ gba odẹ imiẹnfan ma mwa. Ma ye ẹdagbọn ima ka ruẹ, ne ọ vbe guẹ gha rrọọ vbe ẹghẹ do keke, agbọn ne ọ fo, ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Uyi ọ wẹ o, ekpọnmwẹ ọ wẹ o, urhomwẹ ọ wẹ o. Miẹn ima fan dọmwadọghẹ, miẹn ima fan zẹ vbe Ẹdo, miẹn ima fan zẹ vbe ẹvbo. A gha kpọnmwẹ ruẹ khian, a gha rho ruẹ khian. Ẹmwẹ ruẹn na ne u gie, gie miẹn emwi ne ọ dia vbe uwu ekhọe emwa na agbọn, gie miẹn emwi ne a ya ru vbe uwu ekhọe emwa na agbọn. Katekate Ẹdo ne ẹvbo mwẹ, emwi Osanobua, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọ hia bu ga mwẹ, Osa gu uwa hia rrọọ o. Wa fẹko, wa begbe. Ne agbọn mudia yi, ma ma rẹn, Osanobua ọre ẹkete. Ọ mwẹ ẹtin ne a ya ru emwi hia, a ghẹ fi ọdọ legbe, a ghẹ deba agbọn vbe okhọ, gie odẹ Osa gha ma ima, ofuengbe Osa vbe gele ma ima. Okiekie gha rre, ma miẹn Osa, igu yin arriọba ẹrinmwi ne ẹmwẹ fo. Ọ wẹ iran hia do vbe owa o, ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do, ọ wẹ etẹn ne ikpia do, ọ wẹ etẹn ne ikhuo do. Emwa ne a gba winna, emwa ne a gba rre ẹvbo, emwa ne a gba rre idunmwu. Ọ hia gha be egbe o, ọ gia mwẹ ekhọe ọghe ẹmwata, ọ gha kugbe ne a ya guan, ne a ya zio. Ọ gha gie ẹrrẹ du ima mu. Kpọnmwẹ uwa ya fẹ ne ọ rre owa, Osanobua ne ọ rhie ẹtin ba uwa ẹtin o, ne uwa ya ru ne ọ khẹke na ru. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ya piọn ẹn ghe emwi na tie ẹre share, ẹmwẹ na ne ọ miẹn eke na gba uhunmwu otọ agbọn hia. Ya piọn ẹn ghe eke na tie subscribe, ne a miẹn eke na ọghe do vbe tọntọn rre, ne ọghe do vbe a bun yọ bun yọ, ne ọ vbe ke ima ba ne ọ ma sẹ. Ọ wẹ iran hia do, ọ wẹ iran hia do, ọ vbe khian ya khuẹ, a vbe do tọ ọghe a rre ọghe ima nẹ do, ya khuẹ nẹ de Friday. Ọ te sẹ ẹdẹrriọ ọfumwegbe Nọyaẹnmwa, ọ gu uwa hia rrọọ, ọ gu uwa hia rrọọ, ọ gu uwa hia rrọọ. A sẹtin so eni ẹvbo hia ne ọ rre, Osanobua bẹghe uwa, uwa rre do gae. Imiẹnfan wa miẹn o, ẹdẹdẹmwẹdẹ. Isẹ, isẹ, ebo a khian kha, ọ wẹ wa bye bye. Ebo a khian kha, ọ wẹ bye bye.